andivale Nkosi yami. Oh ncede Thixo. Ncede. Yitsho. Verse 15. Wathi kubo. Ngubani uthetha? Yes. Uthetha nabafundi ba. Wathi kubo. Yeah. Wathi kubo. Ingasabe khona wesilungu ke azofunda le verse kuphela bese ndihamba. Verse 15. Yeah. Wathi kubo. Hambani niye kulo lonke ihlabathi. Mamela. Xa uya kwiGenesis kuthiwa abantu badalwa ukuba mababe nobukhosi phezu kwayo yonke indalo. Jesus. Nyandiva ndini? Wathi abantu mabayirule imali. Jesus. Le misebenzi bayidingayo iauthority yokuthola umsebenzi neyokupromotwa ilapha emlonyeni wakho. Nkosi yami. Uthi uThixo hambani niye kulo lonke ihlabathi niyokwenzani? Wathi kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi. Nizivakalise indaba ezilungileyo kuyo yonke indalo. Hayi ebantwini. Hayi abakuva lento ayiphinde lento le. Verse 15. Ayiphinde. Wathi kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi. Nizivakalise indaba ezilungileyo kuyo yonke indalo. Kuyo yonke indalo. Once wamkela uYesu ungumshumayeli. Awudingi ku-ordain. Jesus. Awudingi special occasion. Automatically ungumshumayeli. I-duty yakho kukuyoshumayeza ntoni? Indalo. Bake banihleke xa ndisithi kuba ndiyawashumayeza namanzi endihlamba ngawo. Ndithi wena awunohlamba ibhishophu ungenaYesu. Ndithi kanti wathi? Ndithi Nkosi Yesu athi gwantya. Ndithi Nkosi Yesu. Jesus. Nakwamkela. Jesus. Njenge shumayela ndishumayeza phezu kwantoni? Kwenda. Ndithi ndifuna ukuthi ndikuwola ubunomoya engcwele uzohlamba ibhishophu. Ndibamba kanje itawuli xa ndigqwethe. Ndithi yini uzowosula abantu ungenaYesu? Yithi Nkosi uYesu ndithi vu, yithi Nkosi Yesu. Ndiyakwamkela vu, ndiyakwamkela. Jesus. Shumayeza indalo. Uyibheke lento uba ndiyanayo phi? Ndisuka apha. Uba nemoto, I talk to my car. Ndithi yebhuti. Ngake ndatsho unkosikazi phikisana. Ndihamba ngebhantami ndithi hayi, ngubhuti lo wathi hayi ngeke fanele uba abe ngusisi lo. Nkosi yami. Jesus. Ndithi mna hayi ungamandela ukuhlala ibhishophu uhlala okugqibela kum ngoku. Ndifuna ngaphezulu kwakho. Ndicelela ntoni? Moto. Ifort Bantam, I preach to the creature. Indalo ndiyayishumayeza. Ndahlala phezu kwebhantam. Ndihamba ngala moto ipapandle. Ithi noba ihamba ngamandi ndithi ungaziqhenyi. Ndifuna iRange Rover okanye iML. Wena mhlawumbi ndikunika nje 2 years ndihleli phezu kwakho ndiyayishumayeza. Inkinga yakho wena uthi sowurholile imali yakho uyibeka apha uqale ngokuplana ungekayishumayeza imali yakho. That's why vele ihambe impela. Nkosi yami. Abandiva abantu aba ndithi kuwe ingxaki yakho uvela ube excited too much xa ubona imali ngena uthi yo imali you forget to preach to it ngoba kufuneka ithi yawufika uyibeka apha uthi jonga apha wena man jonga apha when I need you must be here. My Jesus. Njengoba ndikureleasa ngokuhamba anytime ndikufuna. Hayi man ngasokoliswa nguwe man ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu ngegama lika Yesu. Preach to the nature. Shumayela phezu kwayo yonke into na inkinga yenu negrocery niyayithenga ngelixesha iseninzi nimandele ukuthi igcwele indlu sizodla ionyoni isikhona ikona you don't preach to it ukuphela kwayo umunye isini. Hey Nkosi. My Jesus. Kufuneka xa ubuya nayo wena othenga kwaBoxer ubuye uyibeka apha ithi bipakishe apha
uthi kahleni madaba mvalana iminyango kahle kahle uthi jongana apha yemazambane hayibo try it le nto ndikuxelela ujongana apha yemazambane rice yekhaphetshu maningasokoliswa nini ma nilivile izwi likathixo lithini uthe uDavide nina grosari ndandimncinci ngoku ndimdala andikaze ndilibona ilungisa lishiywa nguThixo nomntwana walo ehamba ecela isonke emizini maningasokoliswa nini nina xa ndinifuna apha ekhaya amazambane yibani khona ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu ngegama likaYesu. Oh Jesus. Nina nimandelwa ngokusekhona ndithi akumandi xa isekhona Siyam. papatyu Jesus. you forget to preach to it. My Jesus. Niyadiva ndini uyalibala ukuyishumayeza yonke into nayo eke yadlula kuwe awuphinde uyidinge because you gonna preach to it. Every time uyidinga uzovela uthi yebawo hey nato ndandikuxeleleyo come back come back come back come back masibuye iibhokhwe zam masibuye iibhokhwe zam masibuye iibhokhwe zam masibuye zizobuya kanjani ungazixelelanga uba zezakho Hey. because before uqala uzikhaphele uyazixela nina ke you belong to me. You talk to your finances, My Jesus. you talk to your clothes, you talk to your cars, you talk to anything edaliweyo. You speak the word of God upon it. Anything edaliweyo so irelease so sikhupha ishumu ungathethanga kuso. So uhambe uyobhatala ngemali espa ungaxoxanga nayo uthi ndikufaka ethilini kwaSpa ndiyakupakisha xa ndikufuna ubuye Jesus. zokukhwaza and ndizokubiza ndizovela ndithi yebawo hey yela Masibuye. eyanto beke ndayithetha alithi andithi izwi likaThixo lithi nendalo ilindile Nkosi. ngomonde ifuna ukubona abakhethwa. That means ikhona isense kwindalo uthi uJesu xa ethetha nabafarisi bathi abafarisi yanina niyafundekela manisana uculela le ndoda uJesu ugibele etholeni lembongolo ungena eJerusalem bahlabela ingoma bathi hosana hosana kweliphezulu hosana hosana bahlabeka abafarisi bathi niyafundekela uthi uJesu noma ningabathulisa nizobona umhlola lamatye. He knew how to preach to the nature. He knew uJesu Kristu wathi xa isifa ethethe ngamatye ethetha ngawo amatye eJerusalem kwathi kuphuma umphefumlo ngoba amatye ayike asunyayezwa nguJesu aqandeka mawa aqandeka mawa aqandeka because wawashumayeza. Oh yes. Thank you Jesus. Uthetha ukuthini uJesu xa isithi ezam izimvu ziyalazi Izwi lam Mandabosha. akazidrayivi Ondoroko. uhamba phambi kwaso. Mayandala bosheke. When he calls imali akayilandeli uvela singela athi mali sasiyami. Why esho njalo? Because ubeke wanayo wapreacha kuyo. Hallelujah. Santa Karabaosa Sila Kasakarakasa Noma mabini bakhona bancedakalayo. You go and try it. You go and try it. You go is going to iyasebenza lento. Iyasebenza. Harakashika. Hallelujah.